Tere päevast! Mina olen Peeter Kalli ja olen Tallinna Automuuseumi asutaja. Automuuseum sai avatud mõttega, et esiteks Tallinnas puudus automuuseum ja arvestades eestlaste suurt huvi autode vastu, siis usun, et see on päris huvitav paik inimestel, kuhu tulla vaatama siis vanu nostalgiaautosid ja siis ka mitmeid lääneautosid, mida võib-olla ei ole väga palju siin liikunud. Autod jagunevad kahte ossa. On siis nii nimetatud nostalgiaautod, mis on siis nõukogudeaegsed vene autod. Ja esindatud on põhiliselt kõik autotehased, mis valmistasid sõiduautosid nõukogude ajal. Ja nende autodega on siis vähem või rohkem on kõik Eesti perekonnad olnud seotud, kellel siis vanaemad, vanaisad, kellel isad, emad ja kes on ka siis ise nendega sõitnud. Kõigile nad peaks midagi meenutama. No, avamise päeval käis siin päris palju rahvast. Nende hulgas siis oli ka kõige tähtsam külaline, muidugi oli Edgar Savisaar, kes on siis Tallinna linnapea. See oli nagu selles mõttes nagu suur rau meile, et linnapea leidis aega ja võimaluse tulla seda objekti avama. Aga oli autoajakirjanike ja mitmesuguseid autovilisi. Muuseumis on autosid 40 ringis ja osa eksponaate on siis veel tulekul, mis on ettevalmistamisel järgmiseks aastaks. Jaa, päris mitu projekti on, mis on pooleli ja loodame saada valmis järgmiseks aastaks, et oleks midagi uut järgmise aasta kevadeks muuseumisse välja panna. Must numbrimärk tähendab, et auto peab olema vähemalt 35 aastat vana ja peab olema siis originaalsusprotsent seal üle 90, olenevalt natuke auto vanusest. Aga siis seisukord peab olema laitmatu. Autosid on mustas numbrimärgis üle 20. Rambler on Paul Keres auto, mis siis oli esimene uus välismaine auto, mis toodi Eestisse aastal 1963. Ja see oli selline auto, mis äratas väga suurt tähelepanu Tallinnas ja üldse Eestis, kui see kuski ringi liikus. Kõik koolipoisid ja ka täiskasvanud inimesed tolle ajal, nad olid alati selle auto ümber, kui see auto kusagil seisma jäi, kaasa arvatud mina. Vaatasin seda autot tihti Raega platsis, kui ta seisis. Ja auto oli Paul Kerese käes 11 aastat. 74. aastal Paul Keres müüs selle auto edasi. Ja hiljuti sain ka originaaldokumendid selle inimese käest, kes selle tookord ostis Paul Kerese käest. Lennart Meri auto on jutun siis Jaikast Kass 14. Ja millega Lennart Meri sõitis siis algusaastatel. See auto on momentil taastamisel. Ja usun, et kevadeks on ka see ilusti valmis. Esimene auto oli, mis mina restaureerisin ise, oli Fiat 500. Ja seda sai tehtud juba aastal 71. 72 sai see auto valmis. Ja see oli niisugune pisikene Fiat. 38. aasta auto, mis oli siis pisikese neljasilindrise veeautusega mootoriga. See esimene auto tuli päris ilus välja, sai päris ilusti valmis. Kahjuks ei ole seda küll alles muuseumis, et kunagi olude sunnil oli sunnitud sellest loobuma. Muuseum asub Paldiski maantee 135A, mis on siis vahetult loomaaia läheduses. Ja oleme avatud 1. maist kuni septembri lõpuni. Sellel aastal küll oleme ka poole oktoobrini avatud, aga üldiselt on plaanis hoida muuseumist lahti septembri lõpuni, kuna need hoidmistingimused ei võimalda talvel hoida avatud muuseumi. Muuseumis on jah, on tõepoolest võimalik siis leida ka mudelautosid, mis on siis samad mudelid sisuliselt, mis on muuseumis väljas, et on võimalik väike nostalgiauto saada omale koju kaasa.